Абарҭ ижәбо афотосахьақәа зегьы ҵакык-ҵакык рымоуп, аха дара зегьы еидызкыло, аҭыхымҭақәа ирныԥшуа Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа аҭоурых ауп. Аҭынч ԥсҭазаара ада даҽак ззымдыруаз Аԥсны аҵеицәа рыԥсадгьыл ахьчарахь ианрыԥхьа, лак-ҩакрак ҟамҵакәа руалԥшьа анагӡара иазгылт. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду ҩнаҭацыԥхьаӡа ирзаанагаз агәырҩеи агәаҟреи аҭоурых аҿы нбан ҟаԥшьыла иануп. Усҟан дара афырхаҵара иашьҭамызт, изызхәыцуаз рышьҭахьҟа инрыжьыз рҭаацәеи рхәышҭаареи ракәын. Ԥшьышықәса дуӡӡа ашьаарҵәыра иалаԥшуа аиааира амш шьаҿа-шьаҿа иазнеиуан. Даҽакала ҟалашьагьы амазма, аиаша аиааира агара акәын. Ацәыргақәҵа «Лица Победы» еиднакылоит 60 фотоҭыхымҭақәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы Аԥснынтәи еибашьуаз афырхацәа рфотосахьақәа, иара убас аибашьра раԥхьатәи амш инаркны аҵыхәтәанынӡа имҩаԥысуаз ажәыларақәа зныԥшуа аҭыхымҭақәа. Аибашьраҿы ауаҩы уаанӡа дшынхоз дзышьцылахьоу аҭагылазаашьа ихаиршҭуеит. Валентина Давыдова Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалагоз 7 шықәса ракәын илхыҵуаз, аха ибзианы илгәалашәоит арҭ ашықәсқәа рзы лықалақь гәакьа Димитровград Ульиановсктәи аобласт аҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Лара иазгәалҭеит, аибашьыҩцәа изаҟаразаалак цхыраарак раҳҭарц азы иҳалшоз амаҷ акәзаргьы иҟаҳҵон, ҳгәы каҳажьуамызт, ҳхы ҳаигӡомызт ҳәа. Ацәыргақәҵа иаҭааз иазгәарҭон аибашьра аамҭазы асовет солдатцәа иаадырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рыхәашьара шыуадаҩу. Асовет Еидгыла ареспубликақәа ԥыҭҩык ирхыргеит ҩба-ҩба еибашьра абри ҳаамҭазы, 20-тәи ашәышықәсеи 21-тәи ашәышықәсеи. Иахаану ҟалеит егьи аибашьрагьы, ҳара ҳаибашьрагьы. Ҳара ҳаԥсадгьыл аҿы иҟоуп ҩабиԥарак аибашьра аветеранцәа. Иуадаҩуп ирхыргаз аҳәара. Ҳара аамҭак азы ҳаҟан Псков. Ҳаблала иаҳбеит ауадаҩра ирхыргоз зеиԥшраз, абнақәа иахьрылаз, аӡбааррақәа иахьрылаз. Ари афильм аҟны иаҳбақәоз лабҿаба ианаҳба, ҳгәы ҭнашьааит иаҳагьы. Иахьа иҳамоу аҭынч ԥсҭазаара аиқәырхареи еиҵагылоу аҿар аибашьра захьӡу рзымдыруа рааӡара зегьы иреиҳау малуп ҳәа азгәалҭеит Мзиа Беиа. Сара исҭахуп ауаҩытәыҩса идырырц аибашьра шҽеим. Сара исҭахуп ауаҩытәыҩса идырырц аԥсҭазаара азин шимоу ауаҩытәыҩса данинахыс. Убри азин ахаҵгылара аполитикцәа еилыркаарц азыҳәан. Аҳәара ҟасҵоит Анцәа иахь, дара ирауҳәеит ҳәа ираҳаӡом, аха Анцәа ила издыруада хшыҩк рымазар, ирауазар? Издыруада ҟәышрак Анцәа ираҭәеишьозар? Издыруада ҳара ҳхылҵшьҭрақәа, ҳабиԥарақәа ԥхьаҟатәи рԥеиԥш Анцәа имчала иразхозар, иԥшӡахозар, еибашьрада иҟалозар? Ацәыргақәҵа анаҩс аветеранцәа рзы еиҿкаан аконцерт. Ари аусмҩаԥгатә еиҿнакааит Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭеи аурыс еилазаарақәа ркоординациатә хеилаки. Афотоқәа реидкылараҿы ацхыраара ҟарҵеит Москва аҩны, иара убас Россотрудничество. Аҭааҩцәа рзы ацәыргақәҵа аартызаауеит лаҵарамза 10-нӡа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.